Meic guayna ta thuanc riu e. Luk 1 tuang 46 le 47 khou kumna hy e. Meri rui sa the, Poubauhmei ta alungsing rui thuanc e, khatni ata kanloumeipu Ravguangc khou ai neihla e. Meri tuang thuanhmei lu hei Bible khou kai liangmei chiam khat re. Latdanv guangc ganv khou Miriam rui ntow duipui kaanv patmei tang swan kanmei, khatni Hana rui Samuel ta laatowmei tang Ravguangc ta thuancna suanmei lu ta tiihowlou dat re. Meri hei alau swna ramhlam khat khou thay kai ra mak sini, kamei Ravguangc lat thu thay chuyna thaymeipui e. Ringhpouc lat ta kamei nking e, ningtow e, khatni nzian e twmei katuang lu rui dinc e. Meri rui Ravguangc ta thuanhmei khou kalung khou Ravguangc lat padik e, kumna katuang lu khou ndauh pat re. Ravguangc rui aniu ta piuloumei ta kahaw e thei, aniu lung khatni aniu chwn khou Ravguangc lat tii padiklou ni nai e. Ravguangc lat aniu thay ni nai e. Ravguangc lat khou lung ni nai e, khatni Ravguangc lat aniu sa ni nai e. Asei Christmas kum ganv khou rui thauna, aniu panty sansaeng Ravguangc lat thei laymei nunc sw khou. Thuanc ku the. Mathiu tu thuanc ziu adaw khay e. Kaniabo Samuel padum 1 gu prin 8 ka hei chiu ziu rau khay e. Wahina chariubou maliang e, chameina niw dinc si lak ge. Amik niw ngawbou kim lak ge. Akan hei niw chiu si lak ge. Tamiubou gasu ben bambou neihmik biu ga, kadih ga, thoukiubou ga, kadih hei deziu ngawi mi gulo. Hei se kumziu aliu ringting ga kabenbou Jisu mbiu thiu khaibou ga, palun wibou khatdi palingbou chwnwi se wang khay e. Jisu rana hei karingbou si e, paramba wibou khatdi lungsabou lutaw e. Lungchwn sing ga pianbou hei, heibou ringting niw pikhei ngam mak ge. Ka nchuakbou hei disui bam sui e, chiudi nchuakbou niw aliu tu ngam khai lak ge. Jisu niw aliu khu bam khaibou ga, pawan hina ga aliu ringting palun ngawi tan tan bam rabo e. Agi maneibou lungchwn heibou latcham niw meic hina leng phungc guang khai milo. Pawan rey pat ziu nking khaimei hina tu duanwi kadi khai e. Hei mana zat racha gay le, Luka paruak 8, padum 67, zai 68 ke se rau le. Zai papeu Zakaria ba a, arui kan si bana pui ze bam di de le. Zai aseu san tua gay ze, Israel Barapeu Tingwang ze pei ze tua bam lo, pagu ziam mana na meda ge pa ne nkiame ze ripat kai be. Zakaria be ze keu sakui sam sa ta di ze bam de le. Kagane pana pua dai lu bachang pa sam sa dai de le. Pana dage swane Jisu Khrista wang rap ze Zakaria be ne halung kai ze pa ne Jisu lung wang rap ze suang le. Pa ne ngau be ze a Messiah lung wang rap be ze Tingwang ne pagu ziam mana na me ze teun ring gay rap be ze pa chi le. Bible ge Tingwang ne hadaw gay ze pa luak ke run ne wang gay mak le. Kagane pahi kialou ze wang lia gay le. Pa ne anui hareu ngau le, zai anui du pa ne nri pat ra ran gay le. Pa ne Israel me ze Egypt ram ge ne nri pat kai ra wang ze hadaw gum ze, pa ne kadei perei ge Jisu teu ze anui ze nri pat ra wang gay le. Anui Jisu Khrista wang ra hagui ze bam be ge, anui pasu kalum, zai pagu samria ze hagui zai teun tip ze bam ke le, tua de le.